Oce, mae'n signal sefyll eiliad. Dim ond ryw air bach yn fyr ar ddechrau'r noson mae'n ceisio bach yn swyddogol. Mae yna gynnwrf yn yr awyr yn Abertawe eleni, rhyw wefr rhyfedd. Sgenna i ddim esboniad. Un peth alla i ddweud wrthych yw fod Tyrfe Tawe yn ddangos i'r byd bod y Gymraeg yn fyw o hyd yn Abertawe. Mae Tyrfe Tawe yn ddangos i Gymry Cymraeg Abertawe, y 20,000 ohonynt, bod yr iaith Gymraeg yn fyw, yn gyfoes ac yn gyffrous. Mae'r storm Gymraeg ar gerdded yn Abertawe. Criw bach ohonom sydd wedi dechrau cyfarfod bob nos Wener yn Nhafarn y Builders yng nghanol y ddinas, ar ôl gwaith sydd wedi mynd ati i wneud hyn. Fe ddaethon ni i adnabod ein gilydd drwy ymdrechion clodwi Gwener y Grosh a Fenter Iaith yma yn Abertawe. Bellach mae'r criw yn cyfarfod ddwywaith yr wythnos, am beint a sgwrs, ac mae croeso i chi gyd ddod aton ni. Dewch nos Wener nesaf am hanner awr wedi pump. Mae'r bwystfil wedi dechrau cerdded. Mae logo ffantastig yma tu ôl mi wedi'i gynllunio gan Arwel Meica. Mae'r ŵyl ei hunan wedi dechrau cropian hefyd. Mae Clwb Nos yng nghanol Wine Street, ardal tafarnau a chlybiau Abertawe, wedi logi, ac mi fyddwn yn falch o fynd â cherddoriaeth Gymraeg i Wine Street. Cawn hwyl yn cenhadu. Ymwelwch â'r safle we, www.tyrfetawe.com, i gadw llygad ar y digwyddiadau diweddaraf. Nid hwyl fydd Tyrfe Tawe, ond digwyddiadau a ffordd o fyw. Dyma grynodeb Huw Dylan o'r Tyrfe. Iawn, yn anffodus, di Huw Dylan Owen ddim yn gallu bod yma heno gan fod ganddo fe greu, ond mae 'di ond mae 'di sgwennu englynion a cymheiriaid mae hefyd yn gweld a byddai'n trio sori da. Tyrfe Tawe. Yr iaith a ddychwel i'r dre, un ethnig benwythnos ein tyrfe. Bydd braw i Abertawe yn un llais deffrown y lle. Yn iach glywch stryd Rhydychen, a'r heniaith yn rhinwedd nid acen, hyhi fydd ar Kingsway Hill yn rhywiog ei chystrawen. Yn furi yn Nhreforys, a hwyliog fydd Town Hill cyfieithus. Cymraeg fydd llef pob gweddus yn llon o'r dafarn i'r llys. Yn raenus fydd iaith gwerinwr, yn drech na'r White Street a'i gwndwr, yn herio â iaith arwr, heno down i godi stŵr. Yn rhugl daw yn ôl i'r dref, y dafod a'r dyfan yn cartref, Yr iaith ym mwrlwm yr ef yn gydradd mewn gig hydref. Bydd alaw yn Abertawe, a seiniau i'n swyno, hyfrydle, yn anorfod ein tyrfe a'r un iaith na seithfed neb. Dwi'n siŵr newch chi gytuno bydd hyn yn noson arbennig iawn iawn. Dwi'n teimlo fel arweinydd Steddfod rwan, yn gofyn i'n bois oedd eisiau gair y drysau. Dwi'n gobeithio gwnewch chi roi'r parch dyledus i'r artistiaid yma wrth wrando arnynt yn canu, a gobeithio'n rhannu ambell stori yn y caneuon. Mae pawb wedi rhoi gwasanaeth yn rhad ac am ddim heno, gyda'r artistiaid y ganolfan pob I ddweud y gwir, Mae'r artistiaid Arti Tawe wedi bod yn fwy na pharod i gefnogi, ac rydym yn diolch iddyn nhw'n fawr iawn. Nawr yn ôl y sgwrs, mi fydda i'n trosglwyddo'r awenau i Heini Gruffudd, fydd yn arwain ac yn lliwio'r noson yn ddiogel, gobeithio, drwy stormydd Llychede a Thyrfe Tawe. Oes, mae 'na gynnwrf yn yr awyr yn Abertawe eleni. Mae 'na wefr ryfedd. Y cynnwrf yw dyfodiad Tyrfe Tawe, gŵyl orau Cymru, yng nghanol Abertawe. Da iawn, bobl. Maen nhw wedi gwneud un cysyniad mawr sy'n gofyn i'n pensiynwr fel fi. Da gweld bod ambell i hen gwrno arall yn y westy wedi dod heno jyst i gadw bach o safon. A wi'n falch heno bod y bobl sy'n canu fe, bod Rwt yn ymlaen tro bach hefyd. Mae fydd disgrifio rhywun yn ddiweddar ag Abertawe fel blwch llwch. Bod e rhyw Sais wedodd hwnna, dwi'n debyg yfe? Ashtray neu rhywbeth Abertawe. Ond y cwbl alla i weud yw bod y llwchyn presennol yn falch iawn o fod yn y blwch llwch yma. A mae'n ambell i lwchyn arall gyda ni hefyd sydd yn falch iawn o gael dod o Abertawe a dod i Abertawe. Y cynta heno yw Neil, Neil Rosser, sydd wrth gwrs yn un o'n prif feirdd ni yn Abertawe. Es i ar y we, ch'mbod, i drio ffindo manylion ambell un o'r rai sy'n canu. Chwarae teg i Geraint, ffindes i ugain tudalen, safle deunydd. So, mae'n rhoi tipyn o gyflwyniad iddo fe, ond gyda ni, doedd dim modd i fi ffeindio dim byd amdano fe. Ond, oedd un safle yn gweud bod e'n dipyn mwy o fardd na mae e wedi cael sylw amdano fe. A chi sydd wedi cael y gyfrol wych wedi olygu bardd bendigedig a Ydych chi'n gwybod taw'r bardd cynta yn y gyfrol yna yw a fi'n edmygu'n enfawr ohono fe, achos mae e'n un sydd wedi canu am y profiad o fyw yn Abertawe a'i fagu, dod o Gelli Bedw, na canu am Abertawe am y profiad o fyw. Gyda llaw fel wedon nhw i'r holl artistiaid am ddod 'ma am ddim, wedodd Neil bod e'n mynd i godi dwbl arno ni tro nesaf. Ond na fi, mae rhaid cael bargen. Ond diolch yn fawr i ti Neil am fod yn Credu bod mwy yn dod mewn bob tro i ti'n dod i Tawe. Cofio Neil, unwaith rhag y pump ohonon ni fod mewn. Trin y band. Trin y band. Diolch yn fawr Neil. Da ni ddim yn cael y fath Ie? Chi'n bod yn gweithio? Di. Shwmae de, diolch yn fawr i ti Heini am y croeso. A fel oedd Heini'n gweud, gyda Theas Iwan yma, oedd doi bench nawr bob ochr. A wedyn ni oedd pump yn y lle, tri o'n i'n y band, a gyd fyna, barman. Intimate gigs o'n nhw. A maen nhw dal yn talu ni. A dyn ni'n faint o'n i'n cael un o. Beth bynnag, mae'r gan cynta yma, fi moyn canu am... Wel, chi'n bod yr advert na sy'n mas nawr, it does what it says on the tin. Wel, mae'n gynnu o'n un ffordd arall, sy'n mynd i fod yn esboniad. Ond mae'n cynta yma yn sôn am dafarn. Wel, yr ewn mynd Birch Grove a Sgiwen, mae'n tafarn yn gyda Bowen's Arms, lle ofnadw yw Bowen's Arms. Geth i ddim barmi yna, ch'mod. Os gofynnwch chi am chicken in a basket neu rhywbeth, neis fel yna, bydden nhw'n gweud, no call for chicken in a basket in here, boy. Os chi'n gofyn am scampi, scampi and shit, no call for scampi in here, boy. We can do beer, okay. So dechreuais i fed fyna yn y Bowen's Arms yw chwarter canrif yn ôl bellach. Rydyn ni'n cytunau chwech, hollol illegal. Dechreuais i fed a fi ddim wedi stopo ers ni. So dyma ni de, y Bowen's Arms ar yr ewn, Vic Birch Grove a Sgiwen. Wel, jyst nawr yn helddyn yn bell o'n tŷ ni, mas ar y llawn wasters, losers di-ri, yn i fyny lawr, a wyr ar y gyhoedd. Wel, digon i gwrw, a rhywun i gwrw, testosteron a lager, i ddod i'n gwybod, a ni fynd y lawr, a wyr alcohol. Wel, mae'r boys i gyd mor macho, cwbl o beint, cwbl o belts clutcho, ond maen nhw mor galed, mor teimlo bod, mor mynd i deimlo lot, i ddweud am stôn. Cerdded adre, neu digon o dwrw, dim cwrs yn nhw, maen nhw gyd mor feddw, mor drist, mor pissed, a wyr alcohol. Fel arfer yn y blaen, mae gitarist 'da fi, reit? A mae lot o guitar solos yn y caneuon. Dim gitarist 'da fi, so fi lot o gaps yn y caneuon. A dyma'r gap cynta. Wel, mae'r boys i gyd mor macho, cwbl o beint, cwbl o belts clutcho, ond maen nhw mor galed, maen nhw'n teimlo bod, smoky mynd i deimlo lot, fi chi'n teimlo. Cerdded adre, neu digon o dwrw, dim cos i denu nhw, maen nhw gyd mor feddw. Mor drist, mor pissed, a with alcohol. Y gân nesaf yma, am ardal arbennig iawn o Abertawe, fi'n hoff iawn, ffon iawn ohono fe. Ardal Town Hill. Fan hyn, reit, cerddi, Abertawe a'r cwm, Heini Griffith. Na ni grŵp nifer hwn. Ie, ti'n mynd i gweld, achos mae Heini'n galw i'n fardd trwy'r amser. Mae'n ceidwal, pwys Mena Elfyn. Oh, man. Anyway, Town Hill sydd ar y clawr fyna. A o'n nhw arfer mynd â ni, os ydych chi wedi paso prawf gyrru yn Abertawe blynyddoedd yn ôl, oedd y boi oedd yn rhoi driving test i gyd mynd â ni lawr i Town Hill. Un, oedd dim ceir yna, a doi, o'ch chi'n ofan stolo, neu gyda... Mae'n go, chi'n gwybod? Ond mae'r lle wedi cael lot o bad press. Fi'n hoff iawn o Town Hill. 2 flynedd yn ôl oedd y Swans, Abertawe, grŵp i'r dod Abertawe yn ystod yna. A dim ond 3,800 oedd yn mynd i weld y Swans. Finne, a'n fab i Gwyn, a'r rest o bobl Town Hill nhw gyd. Nhw dal yn mynd, so fi'n hoff iawn o'r lle. Ond, fi'n o'n 17, oedd na tyniad mawr gyda fi am ferched oedd yn dod o Town Hill. Nawr, roedd ddim moyn bod yn vulgar a chan o'r fe. Ond os ych chi'n pysgota, rai o chi, mae'n fwy caled dyla pysgotyn gwyllt, samwn gwyllt yn y tywi. Ac yw e, os ewch chi fish farm yn pysgota. A pryd ych chi'n 17, dim ots le ydych chi. Pryd chi'n 17, dim ots le chi'n wpo gwialen, oes e? A mae'n gân newydd hon, mae'n gân newydd, o'n i'n meddwl mae rhaid i dechrau sgwennu caneuon o am Abertawe, achos dyna'r unig tro mae pobl yn cymryd unrhyw sylw, Heini'n sgwennu llyfrau, stwff, So mae hon yn gân sydd yn weddol gywir. Eto, does what it says on the tin. Enw'r gân yw, "Fi wedi bod mewn cariad am merch comon o Town Hill." Oedd hi'n fenyw dal, oedd hi'n fenyw pert, ddim yn hoff iawn o wisgo sgert, yn magu mewn tai, council mawr, linoleum gore ar bob llawr, llunio Diana ar y wal, er bod hi'n lot nawr o arian i gael a fi wedi bod mewn cariad am merch comon o Town Hill oedd hi'n neud fi deimlo'n dda. Wastod am hanes perffaith, please a thank you a ta. Fi wedi bod mewn cariad am merch comon o Town Hill wel yn taw fi o'n Tracy Rees. Tatŵ mewn lle bach dirgel, a sofrin ar pob bys. Ges i Gwahoddiad mewn un tŷ, Mam a Tad, Tracy, Rhys a fi, Embassy Regal, t-shirt a te, a lot o blant bach yn rhedeg riot mewn y lle, o'n i brawd i Jason ddim yn lico fi, oedd e'n neud stretch o'r o'r cletcho lawr y bench, wel, wedi bod cariad mewn ffom, ond o tynnu oedd i neud fi teimlo'n dda. Wastod a manners perffaith, please a thank you a ta. Fi wedi bod mewn cariad am y common out yn Hywel, Tony oedd Tracy Rees. Tatw mewn lle bach dirgel, a sofren ar bob bys. Thank you. Okay, Chi'n gyfarwydd â raglen ar sy'n Cân i Gymru. Fi'n gyfarwydd â'r raglen hefyd. Ond am yr resymau anghywir. Mae medley o ganeuon yn sydd i ffili Cân i Gymru. Yna fi'n bloody set cyfan ar yw. A o'n i'n gyda o, mae Cân i Gymru'n raglen eitha ddiddorol, ond beth chi'n neud yw chi'n hala cân mewn, a maen nhw'n ffono chi lan a maen nhw'n gweud, "Grêt, lico'r gân chi mewn, chi'n yr wyth diwetha, brilliant. A'r unig beth yw, mae rhaid ni wella'r gân dyn bach." Okay. A wedyn ni, maen nhw'n gwella fe i chi, a dyw e ddim yn swnio unrhyw beth fel o'n i'n gweithio. Ond fi ddim yn chwerw am y peth. Efo mae'r counselling wedi helpu, a fi bron â bod drosto fe. Fi braidd byth yn siarad amdano fe o gwbl, rhago. Ond beth bynnag. Un o'r caneuon sydd i a ffili Cân i Gymru a fi'n browd o hwnna. Heol Gelli Fedw, Birch Grove Road. Roedd 'na ddigon o gyffro yn ein penni o'r stryd, lle digon bishi a lle digon drud. Roedd 'na deulu o'r Eidal ac un o Bacistan, a tymed bach o Gymraeg i glywed ym mhob man. Lawr yn Heol Gelli Fedw, lawr yn gwybod y hero. Lawr yn Heol Gelli Fedw, ochr Treforys o'r dre. Gogledd godidog, gwaith oer yn waith tir, roedd y draffordd yn agos, roedd yr aer ddim yn hir. Hen bobl yn cymysgwch ac yn rheini yn y wrag, ac wy'n am grisiau pocedi'r wag. Lawr yn gwybod y enw, lawr yn Heol Gelli Fedw, ochr Treforys o'r dre. Y Swans oedd ein arwyr, dim Lerpwl na Man U. Mae'n gwneud y linell yn y torri i gona, reit? Dyna i ni bobl sy'n dod am y tywe a cefnogi Man U, ni beth. Ni beth. Clwb da chi lawr o'r elfen arall. Anyway, mae'n linell to. Y Swans oedd ein arwyr, dim Lerpwl na Man U. Cefnogi'r tîm lleol o flaen ffordd o fyw. Ac o'n i'n cico pêl ffwtbol tan hwyr yn y nos. A fi oedd yn dangos bod plant yn roi'r glos lawr yn Heol Gelli Fedw. Lawr yn gwybod y helo. Lawr yn Heol Gelli Fedw. Ochr Treforys o'r dre. Dim lot o wyrddni a dim amaeth chwaith. Dim lot o gyfoeth a bach iawn o waith. Ond digon o gwmni oedd i gael yn stryd a pam o'n i'n 15, wel hwn oedd y hyd. Heol Gelli Fedw. Pam o'n gwybod y helo. Lawr yn Heol Gelli Fedw. Ochr Treforys o'r dre. Ni farw da gwaith caneuon Ian Dury, Ian Dury yn y Rocket. Arwr mawr i fi, Ian Dury yn y Rocket. Ac oedd Ian Dury a fe dweud, hanes oedd wedi gig yr Eagles yn Llundain. A oedd yn ystod y gig, oedd canwr Eagles wedi gweud, "People ask us why we sing about California. Well, Because it's better than singing about Watford. Okay, gywir oedd un dyn hynna, reit de, fi'n mynd i ganu am Watford, a fi'n mynd i ganu am Plaistow, fi'n mynd i ganu am yr ardaloedd yn y Llundain, oedd e'n gyfarwydd fe. A glywes i cyfweliad ma Dylan Dewey fel wedes i, a o'n i'n meddwl, wel, ffac, gallai ddim canu am Iwerddon, allai ddim canu am Llydaw, allai ddim canu am Watford, ond allai ganu am Dreforys, achos fi'n bod fyna loads o weithiau. So dyma fe sgwennes i. Ac hefyd o'n i moyn esbonio. Os chi'n dod o Abertawe, mae pobl yn gweud o Jacks, ife? A mae rhywbeth bach yn gas, rhywbeth bach yn bygus yna. Ni'n gweithio yn Gwm Gwendraeth, pobl ffein iawn yn Gwm Gwendraeth, ac yn clywed nhw siarad, o, ni'n gosod bach yn ffein. Jack yw e. Ti'n bod, fel sy'n un quite, ti'n bod, mae'n ffein, ond mae'n rhywbeth, beth bynnag. O'n i'n meddwl, reit, ddod i reit nawr. Dwi'n sgwennu am Dreforys a dyma fe. Dyw e ddim yn rhy bell, dyw e ddim yn rhy hawdd. Mae wedi bod yn ysbrydoliaeth i ambell i fardd. I gwenach i gwen o ddim mwy na lle, ochr Treforys o'r dre. Gweddillion ffwrneisi tai teras bilresi, adeiladu dre. A tawen drewi, dyw hwn ddim yn dod, mae mwy na lle, ochr Treforys o'r dre. Caled yw hanes y fro, tlodi yn byw mewn sawl caled oedd bywyd y fro, yw mor ddiango. Fel gyda chadau Siabert Road a bod y fain, plant yn waren yr hewl, bob man o'r big a drain, y siwrne digon ewn ac y llefydd y pain, lawr yn ochr Treforys yw'r dre. Mae'r rownd yn un chi'n gweld maen nhw'n siarad de. Cewch chi bigger y man a bar ar awr a disgwyl o de, ac i rai sydd wedi gadael ma fe'n saith de. O god Treforys yw'r dre, caled yw hanes y fro. Tlodi yn byw mewn talgo, galed oedd bywyd y fro. Yw mor mor ddianw, fel y shimpi yw y shimsiwn, sydd yn byw yn y clacs. Gôl o ukulele, ma'n rhwng gyda jacks. I cael sydd yn boi yn tom a dillad yn racs. Tinkers Treforys yw'r dre. Mae fe'n dair milltir crwn, ar wynod y cwm, a ceir y dod y bob man ar arall am blwm. Sgetiau llwm ac y cerion trwm, lawr yn ochr Treforys yw'r dre. Caled yw hanes y fro, tlodi yn byw mewn sawl go, galed oedd bywyd y fro. Chi'n gwybod taw hwn yn dweud gan fi? Yw mor mor Sadness for artist nesaf. A fe ddim yn mynd yn yno. Na, na, ddim yn mynd 37 ar ôl, 37 ar ôl. Mae'r agor, mae'r cardyn arall yn yma. O na, 37. Fi moyn canu am y dyddiau nawr nawr. Nos Sadwrn, dwi'n mynd Abertawe. So, mae'r cyfeirion mwyaf perthnasol i fi pan 17, 17, We don't see stecs mewn trwy le mae'r angen o glwb neu disco. Music, glasses, plastic, music, plastic, Mae bouncer na rwan sôn a sadw, mae e bono ennill i bai. Say like again, wash in the warrant, a wire to wear in a tie. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe wedi. Neu fan hyn. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, goni wedi goni. Tu ôl y bar na Sara, mae'n ffili gweud bara, rown i fe chin drwy'r dydd. Mae canu Karen Emryn ac efo Batwen a trio yn off gyda Steve. Dyn y tlws yw Steve, tyle bach yn naif, byta steroids fel gyda ffa. Mae'n mynd partners gyda Aled sy'n rili yn galed, mor galed ag algebra. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, Ar nos Sadwrn Abertawe, Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, gawn ni mynd, gawn ni mynd, gawn ni mynd. Mae'n hwyl coch ar y cyfer wygau, a booze boot bodyg yn gweddi, Argy bargy dros yn bargy, a mae fe'n amser dweud am weddi, a mae tensiwn y stryd yn codi, a wendish yw iaith y ffrai. Oh, where you going, but ble ti'n dod o bus, sdim eisiau reswm na bai. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, beth i fi'n neud am hyn. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, gawn ni mynd, gawn ni mynd, gawn ni mynd. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, beth i fi neud am hyn. Ar nos Sadwrn Abertawe, nos Sadwrn Abertawe, gawn ni mynd, gawn ni mynd, gawn ni mynd, wcha-cha. Diolch yn fawr. Wel den. Oedd Abertawe codi lan. Tri ohonon ni'n yr yplen yn siarad Cymraeg. Ac ni'n dal bus draw i nhw'n na sy'n cael addysg Cymraeg. 70 yn yr ysgol PD. Erbyn hyn yn yr yplen, mae 350 o blant yn cael addysg Cymraeg yn Bryn Mill ac yn Abertawe. Erbyn hyn, mis Medi, diwetha, oedd 2,000 o blant yn cael addysg Cymraeg yn ysgolion Cymraeg. Ond y peth pwysig yw bod ni ddim yn gweud wrth neb bod ni yn siarad Cymraeg. A os neb yn gwybod bod y wyrth yn digwydd yma. Ac o'n i mewn caffi a ddod tua 10 mlynedd yn ôl neu 15 mlynedd yn ôl yn y dyddiau gwych yna pan oedd tai haf yn cael ei llosgi ac oedd masgiau teledu cwmpa lawr a lot o bethau fel yna'n digwydd. Ac o'n i'n siarad Cymraeg yn hollol wir, siarad Cymraeg. Dwi'n gaffi bach, yng nghanol dre. A dyma'r waiter yn dod ato ni. Oh, where you come from then? Wel, so nhw'n byth yn meddwl, bod ni yma Abertawe, siarad Cymraeg. Where is the upland? What? You speak in Welsh and you come from the upland? A boi o'r Townhill roedd hwnna, beth oedd yn ei gofio. A boi o'r Townhill roedd hwnna. Speaking Welsh and come from the uplands? Well, medde fe, you must be bombers then. A wedodd e wedyn ni, and if you are, I'm with you all the way. Stori wir hwnna, boi o'r Townhill. Wel, e, diolch yn fawr i ti. A am dal i sgwennu caneuon gwych iawn. A roedd e'n haf. Wel, nesa sydd gyda ni heno... Yn edrych mis oedd e fod, ond felly ni dod. A Felix i ffindo mas yn yw'r dod. Os ydych cysylltu ar y cyfryngau Abertawe? Felix i ffindo. Thank you. Ond mae'r nesaf sydd gyda ni heno yn fod fel lle mae Abertawe yn y gogledd, byddwn ni wedi meddiannu lot o'n A mae lot o bobl yn gallu cael A mwyaf ohonyn nhw, falle nid ni sydd wedi mynd draw i acto yn America, Hollywood, ond sydd wedi aros yng Nghymru, a sydd wedi dod nôl i Gymru i wneud i acto a'i ganu, a mae'n anrhydedd a gweud y gwir bod gyda ni heno ac yn fodlon rhoi amser am ddim. Chydig iawn o artistiaid sydd wedi ymgodi, sydd wedi cael, chi'n gwybod, ambell un, dwi'n meddwl am actor yn Port Talbot sydd wedi prynu rhwyfa yn mas i fyw i America, pobl eraill sy'n ei ffortiwn. Ond mae'n ambell un gyda ni yng Nghymru, diolch amdanyn nhw, sydd yn aros gyda ni ac yn gobeithio bod nhw'n ei rhywfaint o foliaeth, ond maen nhw'n cyfrannu'n enfawr. Ydy Geraint? Tra bod yn aros, beth o'n galw dyn o'r Townhill sydd mewn tŷ pedair stafell wely? Satan. Y cyhuddedig. The accused. Dyna fe. Mae'n iawn, mae'n diolch yn fawr, Geraint. Cyn bod oed jokes fain. Ac am gyfrannu yn noson fel hon. Dwi ddim yn gallu esbonio'r caneuon yma, achos oes neb yn lan. Sy'n lot o beth o'r wedi bod yn Mae hon yn hen gael Dwi'n fel un o'n cofio ers pasod. Mae'n iawn, mae'n iawn. Soon. Oh, no, now y bag, mae'n y camera. Na, ddim camera. I Jacob yw hwnna. Mae'n sôn am golled. Ia, sut o fi? Amser I'r Mac cyfrifiadur unig gyfer. Sy'n gen ti ar ddiwedd y dydd. Jyst i gael blas o'r noson sy'n eisiau. Arbennig iawn, cofiwch, 13 o Fehefin, byw pythefnos, bydd Gerallt yn ôl gyda gwehyddion, sef 45 ohonyn nhw gydag e. Ond diolch eto i John Griffiths a Geraint Davies. Nos Sadwrn, Mehefin y 12, cofiwch bod yn noson Bydd na egwyl nawr tan 25 munud, ond dwi wedi cael gwybod gan gyfeithwyr Tŷ Tawe ein bod ni'n gallu bod na heno tan ganol nos. Nos. Fe y bwriad oedd gwneud cais am trwydded, esgus i trwydded tan ganol nos. Nes un o'r cyfeithwyr sylweddoli ag y ag y trwydded ni bod yn hawl cynnal pethau dros Sul. Felly, i ni yma o dan reolau Cymru Fydd tan ar y nos. Un o'r pwyntiau Caewch y drysau. I chi gyd yn gwybod wrth gwrs bod rhywun yn Abertawe. Mae yna perthynas rhyfedd wedi bod nag efo rhwng Abertawe a Cwm Tawe. Nawr Cwm Tawe yn meddwl bod nhw'n fwy Cymraeg nag Abertawe. Ond os oedd hwnna'n wir, mae wedi newid yn hyn. Ond fi'n cofio pan o'n i'n athro anobeithiol yn ystod y ddegau, oedd yna un disgybl oedd yn malu dros e peth od bod ysgol ar ôl yna. Ond mae wedi dod mlaen i wneud falle tipyn gallach. Beth oedd yn hanes? Cofio fi Mrs Powell yn becso bod e wedi malu drws. Dim ots am hynny. Yw, wir, Mae Huw wedi wneud i Gwm Tawe, hyn mae Neil wedi wneud i Abertawe. Canu, canu am ei fro hunan. Trwbl yw, mae ddoi wedi symud mas o'i... Ond mae yna groeso iddyn nhw ddod nôl. Cyn bod ni'n cadw y syniad yma bod Abertawe yn drws lwc fel bod dim gormod na fewn Libya o'r tu mas. Pwysig iawn, credu nad yw Gwynedd yn gallu disgrifio hynna fel drws lwc i gadw pobl mas. Ond ni'n llwyddo yn Abertawe. Ond diolch yn enfawr i Huw, ni'n gwybod bod Huw yn garw, fel i ni gyd yn gwybod amdano fe. Rai o'n gyfeirion gorau Cymru yn y cyfnod diweddar. Huw sydd wedi cael. Fwy gwlanol yn gweithio, yn teimlo. Cyfrinachau yna. Sy'n parcio'r ymyl y graig. Roedd hi'n bwyta ffrwyth fel coedwig. Roedd hi'n roedd hi'n bert fel rod er draig. Sgwibiau hyd y dwylo. Okay, top two in the morning, then. All right? Mewn termau unig iawn. That's like that. All right? Bye. A dynol gyfrgarw. Fel y gwael. Ffrindiau oedd oer. Dim ond y coed. Cyfrinachau nhw. Dim ond y coed. Cyfrinachau nhw. Dim ond y coed. Cyfrinachau nhw. Du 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 du. Gan ei law dyna'r peth a gwrando na i coed Ond y coed cyfrinachau hi. Dim ond y coed cyfrinachau hi. Dim ond y coed cyfrinachau hi. Dim ond y coed. cinio at home on Monday. Rhywun yn gadael yw Rhywun yn gadael. Dwi'n sefyll o flaen. Rhywun yn gadael sy'n ddiddorol am Gwmtawe, mae'n sôn am rhywun yn gadael bro hefyd. Yn yr oes fodern sydd o'n falle. Mae'n canu off mic. Dim sŵn. Mae'r gwas di roi stŵr i'r cwm. Gadael bwch yn y bore, dyna fi o'r blaen. Hen dro. Trad ar y llwybr gro. Sŵn ffarwel yn y sogle, dyna fi o'r blaen. Dyna fi o'r blaen. Mae'r bore ar dân. Mae rhywun yn gadael. Di codi o'r baw. A wedi cael digon o fyw yn y glaw. Mae'n ffindo cael cyfleon. A dyna'r ffordd bryd. Trod y sbardun. Tan ddiwedd y dydd. Tan ddiwedd y dydd. Dduw mawr. Mi dynnon nhw'r eglwys lawr. Mwy o le nawr i'w belen. Lle na fi o'r blaen. Maen nhw'n agor ffordd osgoi. Band y ffatri yn chwarae. Maen nhw'n canu Michelle. Maen nhw'n morio Michelle. Maen nhw'n chwythu ffarwel. Mae rhywun yn gadael. Wedi codi o'r baw. Wedi cael ddigon o fyw yn y glaw. Mae'n ffindo cael cyfleon. A dyna'r ffordd bryd. Dod o'r sbardun. Tan ddiwedd y dydd. Mae rhywun yn gadael. Get your t-shirts with Di codi o'r baw. Wedi cael ddigon o fyw yn y glaw. Mae'n ffindo cael cyfleon. A tygas ma'n bryd. Trod y sbardun. Tan ddiwedd y dydd. just for me. Rhaid waedyn ar ôl trybini ar ôl lawr yn y ddinas. Wnes i'n gyfarwydd i'r rai ohonoch chi. Cofio'r ceisio pethau plastig yn cofio'r bryd o'r ôl i weld y sain. Siwr o reswm dros yna. Gadael Abertawe, Gyrraedd o'n ffŵr. Rhywbeth wedi digwydd nawr, gallu canol cŵr. Y distaw yn y bryn, gwaedu am fy sên. Ddylwn nhw mor gwell na mynd i ganol cathedrwl. Syth drwy sgwad y faci, cymryd hewl y cwm. Sbadyn ar y llawr y naw, dechrau blygu'n drwm. San Pedr Pont y Dawen, yn oren ar y niwl, ar y lôn yn llif o tanwydd, y car yn canu Duw. Wedi wedi yn y capel, dim ar y ffôn. Ces i wedi yn y capel, ar air yr ysgol Sul a wyn canu'r hen ymlaen. O cyfle rownd yr un, ddim ond un clywed off, angen rhywun ar y wheel. Nawr Rosanna, Iesu ro'n y law ar y mhen. Dwi'n meddwl mod i'n Dwi'n faint o Sul yn dwi. Mynd ar ôl y strad, cyrraedd craig y nos. Llyged ar y troion, bûm yn trafod gydol nos. Rhywbeth yn y gwrych, rhywun estron yn y drych. A rhwng y ddau, barwlwy'n dau yn tynnu am y ffos. Wel, ces i'n ngodi yn y capel, ar air ysgol Sul, a wyn canu'r hen ymlaen. O cyfle rownd yr un, sgwn i fydd yn ddigon, pan ddaw i at y dydd. Daw Rosanna. Wel, Iesu ro'n y law ar y mhen. Dwi'n meddwl mod i'n mynd. Wel, mi wedi colli'n rhyfedd, ond dal i ddisgwyl Duw, a ma' gen i bwt o hunan barch er i fywyd fynd ar sgiw. A nawr, a nawr y gadael, angen rhywun wrth y llyw. Wel, Hosanna. Wel, Iesu ro'n y law ar y mhen. Dwi'n meddwl mod i'n mynd. Dwi'n meddwl mod i'n mynd. Dwi'n meddwl mod i'n mynd. Fi'n credu bod e'n mynd i fynd mlaen tan ar ôl Calan. Yes, da ni wych. Tipyn o bobl am wneud arian. Maen nhw wedi llwyddo i gael bobl fel Huw i ddod am ddim. A maen nhw mwy na hynny wedi llwyddo i gael ambell i ddyn cyfoethog i ddod i'r noson heno. Ti'n caredig? Neb mor cyfoethog ag actorion Pobol y Cwm. Odyn nhw'n actor? Ydy erioed wedi actio? Fe weles i Huw Caredig mewn penwythnos rygbi yn Iwerddon, ac y cyfan nath e drwy penwythnos oedd gorwedd ar soffa. Felly, allai gwarantu chi fod yn actor. Nawr te, ar eich gwyrddau chi, fe welwch chi fod yna amlenni. A mae Tyrfe Tawe eisiau i chi ddod i eich holl arian poced os ydych chi'n dlawd, neu eich llyfrau check wedi llofnodi a sieciau gwag os ydych chi'n gyfoethog yn yr amlen, fel bod yn gallu cynnal nosweithiau rhad ac am ddim ym mis Hydref. Ond cyn hynny, fe welwch chi ar y taflenni bach fan hyn, diolch i Fenter Tŷ Tawe. Menter Abertawe, sydd wedi trawsnewid bywyd cymdeithasol y ddinas. A diolch i Huw Tyrfe Tawe. Yr un bobl un nhw ar y cyfan. Am drefnu nosweithiau cwbl ryfeddol, pan wi'n cofio yng nghefndir yn hunan yn Abertawe, tri ohonon ni siarad Cymraeg. Ac o'n i'n cyfri'r dyddiau bydden ni'n mynd i Glan-llyn a Llangrannog. Ac o'n i'n gweithio mas yn ganol sawl cyfnod o'r flwyddyn allan ni dreulio Cymraeg. Wel, hynny yw i fi, allai farw'n hapus. Diolch i chi. Diolch. Ta beth, os oes dim mwy 'da fi weud, yw nawr gofyn am dipyn bach o dawelwch, achos bod nhw wedi methu deall shwt i ffito'r piano wrth y peiriannau sŵn 'ma. I be? Dim i. Am y 3 awr nesaf, Pnawn da, Joe. Daw'r cyfarchiad brysio wrth fynd heibio, neb yn aros i sgwrsio. Trodd ben i mewn rhydd, fel holl ddarluniau llawer, y gwyntau gobeithion y bachgen. A dyma floedio, y coesau wahan. Pnawn da, Joe. Daw'r cyfarchiad Guaranteed.